آگے کی خبروں پر نظر ڈالتے ہیں۔ آسام میں ہوئے مسلمانوں پر مظالم کے بعد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے یہ بیڑا اٹھایا تھا کہ مظلوم مسلمانوں کے لیے وہ پارلیمنٹ میں بھی آواز اٹھائیں گے اور ان تک جتنی ہو سکے امداد پہنچائیں گے۔ اسی سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے بیرسٹر اسد الدین اویسی نے اپنے دوسرے دورے کے دوران گھروں میں استعمال ہونے والے برتن اور تغذیہ بخش غذائیں ان تک پہنچائیں۔ پیش ہے تفصیلی رپورٹ۔ آسام کا نام زباں پر آتے ہی وہاں ہوئے فسادات کی ہولناک داستانیں رونگٹے کھڑے کر دیتی ہیں۔ ملک کی آزادی کے بعد سے آسام کے مسلمان ہمیشہ کسی نہ کسی مشکلات کا سامنا کرتے رہے، کبھی سیلاب تو کبھی فسادات۔ آسام کے مسلمان دونوں حالات میں سب سے زیادہ متاثر ہوئے۔ 1984 کے نیلی فساد کے بعد جب آسام کے مسلمان کچھ سمجھنے لگے تو انہیں وقفے سے مصائب و مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور سب سے دکھ کی بات یہ رہی کہ ان پر اپنے ہی ملک میں غیر مقامی کا لیبل لگا دیا گیا۔ حالانکہ آسام کی تاریخ گواہ ہے کہ اولیاء اللہ نے آسام کو اپنا مسکن بنایا تھا اور اشاعت تبلیغ کے ذریعے اسلام کی خوشبو سے آسام کو معطر کیا تھا، لیکن کچھ ایسی سازشیں بھی ہوئیں جس سے مسلمانوں کو الگ تھلگ کرنے کی کوشش کی گئی۔ جاریہ سال جولائی کے وسط سے ہی بوڈو انتہا پسندوں نے منظم منصوبے کے تحت مسلمانوں کے خلاف حملے شروع کیے۔ کئی مسلم اکثریتی علاقوں میں داخل ہو کر عسکری ہتھیاروں سے حملے کیے گئے، مسلمانوں کی املاک کو نقصان پہنچایا گیا، اور صرف چند دنوں میں ہی 5 لاکھ سے زائد مسلمان بے گھر ہو گئے۔ ان میں ایسے مسلمان بھی تھے جو صاحب ثروت تھے، جو اپنے غریب مسلمان بھائیوں کی امداد میں ہمیشہ آگے رہا کرتے تھے، لیکن ان کا بھی سب کچھ لٹ گیا اور وہ بھی امداد کے محتاج ہو گئے۔ مسلمانوں پر آسام میں جو ظلم ڈھائے گئے اس پر قومی میڈیا نے اپنی آنکھیں گویا بند کر لیں۔ ادھر آسام کی حکومت سے لے کر دلی دربار تک سبھی خاموش تھے، جیسے کہ وہ آسام کے مسلمانوں کو جانتے تک نہیں۔ لیکن ایسے حالات میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے آسام کے مظلوم مسلمانوں کے لیے آواز اٹھائی۔ جب آسام میں متاثرہ مسلمانوں کے لیے بات کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں لے رہا تھا، ایسے وقت میں صدر مجلس نے متاثرہ مسلمانوں میں امداد کی تقسیم کا بیڑا اٹھایا۔ مقدس ماہ رمضان میں صدر مجلس ڈاکٹرز کے قافلے کے ساتھ آسام روانہ ہوئے۔ یہ مجلس کی امداد کا پہلا مرحلہ تھا۔ جب صدر مجلس نے آسام میں ریلیف کیمپس کا دورہ کیا، ریلیف کیمپ کے حالات اتنے خراب تھے کہ ان کیمپس میں بیشتر افراد بالخصوص کم سن بچے وبائی امراض سے متاثر ہو چکے تھے۔ مجلس کی امدادی ٹیم میں شامل ڈاکٹرز نے متاثرین کے معائنے کرتے ہوئے پہلے ان میں دوائیں تقسیم کیں۔ صدر مجلس نے ان کیمپس کو دیکھ کر کہا تھا کہ اگر ان کیمپس میں موجود متاثرین کو مؤثر امداد فراہم نہیں کی گئی تو یہ ریلیف کیمپس ڈیتھ کیمپس میں بھی تبدیل ہو سکتے ہیں۔ آسام میں صدر مجلس نے اپنے دورے کے دوران جو کچھ دیکھا اسے پارلیمنٹ کے مانسون اجلاس میں حکومت کے سامنے رکھا۔ اسد الدین اویسی جی۔ سر July 20th incident cannot be looked into in isolation. What happened on July 6th and 19th should also be looked into and read into.
because immediate conclusion on July 20th incident is not right. I charge the state government for completely failing in protecting the lives and properties of non-Bodos living in BTC area. As a result of that, 5 lakh non-Bodos, majority of them are Muslims, are living in 200 odd relief camps where there is no clean drinking water, children are sick, there is no proper ration being given. And I see, sir, I have visited these places. I can give an example of Kamadunga High School Relief Camp in Kokrajhar, where there are 7,700 people living. This school houses 400 students. Out of this 2,980 are children. You mark my words, in coming days, you will have wave of children dying in the relief camps. My request to you, to the government, is immediately strengthen the NRHM, immediately strengthen ICDS. This 300 crores which the Prime Minister has promised is peanuts, is what we say in Urdu, oot ke muh mein zira. Increase it to 2,000 crores. Let the state chief minister and the health minister sit in one room and solve the internal differences. Let the people of Assam do not pay the price of their internal power struggle. That is one of the reasons. Third point about rehabilitation. Rehabilitation cannot happen. Why? Because the BTC area, the voters are saying, we will not allow those people who do not have relevant property documents. As a result, what will happen to the land, to the laborers, to the tenants, land tenants? This is a violation of Section 4 of BTC MOU. Section 4, the violation of that. Sir, in conclusion, I would say that the central government should immediately ensure that the state government provides relief to the children in those camps. There are many pregnant women over there. Provide safe drinking water. What is the point of a government functioning if it cannot provide even safe and clean drinking water, if it cannot provide medicines over there? And I conclude by saying, sir, that the BTC should be dissolved immediately. They have failed completely in protecting people living over there. Scrap the borderland agreement. If you cannot scrap the borderland agreement, at least take away those areas wherein in those areas 50% of the population are not Bodos. Thirdly, sir, this militant organizations like BLT, NDFP have semi-automatic weapons. Why can't the Assam government take away those weapons from there? Election Commissioner Mr. Burma has written an article. I would like to know from this August House, is it right for a constitutional head to write such a poisonous article? Mr. Brahma has not written an article as an election commissioner, but he has written an article as a Bodo. How will the election be conducted in a free and fair manner, if an election commissioner is biased and prejudiced towards Muslims? This the central government must look into. Lastly, sir, I warn the central government, I warn the members over here, I do not want this to happen. If proper rehabilitation does not take place, you be ready for a third wave of radicalization among Muslim youth. I don't want that to happen. We don't want that to happen. But this is what is happening. The message has gone everywhere. You are not following the Muslim psyche. You are not reading the Muslim media. I am bringing it to your notice. Let the government take note of what I am saying. Lastly, sir, Mr. Advani talked about IMDT judgment. He is right. The biggest flaw in that act was it should have been applied to the whole of India. This is what Supreme Court said. Mr. Advani deliberately had read those paragraphs of Supreme Court judgment which suited his ideology. The Supreme Court said it should have applied all over India. It should not be applied to Assam. Secondly, 30 tribunals are looking into these cases of foreigners. Let Mr. Advani go and file one single complaint. Here you have an ex-person who is a foreigner. Let him do that. Why can't he do that? Lastly, sir, I'm concluding. Lastly, Mr. Advani is fighting his war, internal party war, through UPA. He's isolated. I like that. I want him to be isolated. But let him fight his own war within his party. In conclusion, I once again urge upon the central government, sir, please look into this. And Mr. Advani, I'm sorry I'm losing your name. Please address the chair. Sir, through you. The population of Bangladesh, when Bangladesh was created, Muslims were 3 crores, Hindus were 2 crores. Now, as of now, Muslims in Bangladesh are 13 crores.
and Hindus in Bangladesh are 1.5 crore. The sea cannot swallow so many Hindus of Bangladesh. Where have they gone? This is the question. I leave it to the wisdom of Advani. Thank you. जब सदर मजलिस की आवाज़ ने पार्लियामेंट को इस मसले पर झिंझोड़ा तो कौमी कायदीन को आसाम की याद आई। वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह, मरकज़ी वज़ीर पी चिदम्बरम, सदरनशीन यूपीए सोनिया गांधी और रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी आसाम के दौरे पर रवाना हुए। फिर उसके बाद आसाम की हुकूमत भी हरकत में आई और मुतासिरीन को कुछ इमदाद फराहम करने की कोशिश की गई, लेकिन 5 लाख अफराद के लिए सिर्फ इमदाद काफ़ी नहीं थी। उनकी बाज़ाबादकारी सबसे बड़ा मसला था जिसे सदर मजलिस ने पार्लियामेंट में उठाया। सदर मजलिस की क़ियादत में दूसरे मरहले के तहत इमदाद की तक़सीम के लिए एक वफ़द फिर आसाम पहुंचा। इस बार आसाम के बेशतर अजला सैलाब की ज़द में थे। मजलिस ने उन इलाक़ों तक इमदाद पहुंचाई जहां पर न तो मुकामी हुकूमत की नज़र पड़ी थी और न ही किसी दूसरी तंजीम ने वहां जाने की हिम्मत की थी। 24 सितंबर को मजलिसी वफ़द दिल्ली से होते हुए गुवाहाटी पहुंचा और फिर ज़िले डोबरी में 25 सितंबर से इमदाद की तक़सीम का अमल शुरू हुआ। पहले दिन बिलासी पारा इलाक़े में BM कॉलेज, इंदिरा नारायणा एकेडमी, सीनियर मदरसा और संकोच मदरसे में इमदाद तक़सीम की गई। इन कैंपस में हालात ऐसे थे कि अगर किसी के पास अनाज था तो बर्तन नहीं थे और किसी के पास टूटे फूटे बर्तन थे तो अनाज नहीं था। कमसिन बच्चे और मोमरीन मौसर ग़िज़ा और बरवक्त तिब्बी इमदाद न मिलने से कमज़ोर हो चुके थे। मजलिस ने इन कैंप्स में बर्तन के साथ तग़ज़िया बख्श ग़िज़ाएँ और बेबी फूड्स के पैकेट्स तक़सीम किए। 26 सितंबर को मजलिस की टीम बगरी बाड़ी पहुंची, जहां पर HN सेमिनरी स्कूल से इमदाद की तक़सीम का आगाज़ हुआ। फिर वहां से मोराबाड़ी, शलमाड़ी, तोशपाड़ा, नरिकल खाड़ा, खुदरामाड़ी, भैर भैरी, दावपाड़ा, रंगापानी, पिस्ताग्राम, गागमाड़ी और विला कोवा के अलावा दीगर छोटे कैंप्स में ज़रूरी सामान के साथ साथ दवाएं और तग़ज़िया बख्श ग़िज़ाएँ तक़सीम की गईं। मुतासरीन इमदाद तो ले रहे थे, लेकिन उनके चेहरे उन पर बीती कहानी को बयान कर रहे थे। उनकी आँख से निकलने वाले आंसू उनकी मजबूरी के साथ साथ उनके मुस्तक़बिल की फ़िक्रमंदी को भी ज़ाहिर कर रहे थे। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी ने जहाँ जहाँ मुतासरीन से मुलाकात की, उन्हें दिलासा दिया कि मजलिस उनकी इस परेशानी के मुस्तकिल हल के लिए हर मुमकिना कोशिश करेगी। मजलिस के इमदादी काफ़िले का आखिरी पड़ाव वो इलाक़ा था जहाँ पर बोडो अस्करियत पसंदों ने मुसलमानों को ज़बरदस्त नुकसान पहुँचाया था और इस इलाक़े में जाने की हिम्मत किसी ने नहीं की थी। सबसे पहले मजलिस ने इन इलाक़ों में पहुँच कर इमदाद तक़सीम की। ये वो इलाक़े थे जहाँ सैलाब के साथ साथ बोडो अस्करियत पसंदों का भी ख़तरा था। 27 सितंबर को डोबरी ज़िले से 300 किलोमीटर के फासले पर ज़िले चिरांग के आमगोड़ी और मडली पारा इलाक़े में मजलिस की टीम पहुंची। इन कैंप्स की भी हालत दीगर कैंप्स की तरह थी और मुतासरीन के चेहरे यहाँ भी अपनी परेशानियों और उन पर बीते मज़ालिम की दास्तां बयान कर रहे थे। इन कैंप्स के दौरान तकरीबन 50 किलोमीटर का फासला था। ये वो इलाक़े थे जहाँ पर सैलाब ने काफ़ी तबाही मचाई थी और ये एहसास था कि अगर इन इलाक़ों को पहुँच भी जाए तो वापस आना शायद मुमकिन ना हो। सदर मजलिस के हमरा आसाम गए रुकन असम्बली अहमद बलाला ने दौरे आसाम के दौरान इमदाद की तक़सीम और वहाँ के हालात से मुताल्लिक़ बताया कि सदर मजलिस के साथ आसाम के दौरे का आपका तजुर्बा कैसा रहा? पीर के रोज़ हम लोग यहाँ से हैदराबाद से निकले, यहाँ से दिल्ली पहुँचे, दिल्ली से फ़्लाइट लेके गुवाहाटी गए।